Primeiru-Ministru promete, governu sei selu saláriu 13º ba funsionáriu sira iha fulan Janeiru nia laran. Iha fin fulan Dezembru tinan kotuk, funsionáriu balun iha ministériu sira halo protestu, tanba la hetan direitu ba saláriu 13º, enkuantu balu hetan maibé la kompletu. Nune'e, hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika, kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão promete, sei selu saláriu 13º ba funsionáriu sira iha fulan ne'e nia laran. Ne'e la'ós primeira vez maka la selu iha Dezembru, mas iha Janeiru selu. Ne'e la'ós primeira vez. Ne'ebé funsionáriu sira bele, ami la iha, ami la iha. Devia agradese tanba lae, bá sosa tiha tuan, hotu di'ak, depois oan sira atu bá eskola, osan la iha. Sei selu. Ne'ebé, husu ba funsionáriu sira-ne'e, ne'e primeira vez maka akontese. Ne'e falta de kálkulu mós, mas prontu, sempre. Ne'e duni, hotu-hotu hatene ona katak iha Janeiru sei selu. Agora, ita foin daudauk ne'e mak ita iha feriadu ida para naruk ida. Ohin, parese ke ohin. Ohin se imi hakarak, imi bá to'o iha finansas, haree diretores hotu-hotu finansas ninian, husi ministérius, husi instituisoens sira seluk, iha ona finansas ne'ebá, para atu loke free balance ne'ebé osan bele komesa sai ona. Ne'ebé, bá husu ne'ebá. Imi bá to'o, bá agora kedas ba finansas. Sira sei reúne hela ne'ebá. Antes ne'e, liuhusi enkontru Konsellu Ministru iha loron 3 fulan Dezembru tinan kotuk, aprova projetu dekretu-lei ba pagamentu estraordináriu saláriu adisionál fulan ida nian ba administrasaun públika. Pagamentu estraordináriu ba saláriu adisionál ne'e nu'udar dalan atu rekoñese kompromisu no dedikasaun traballadór administrasaun públika sira ne'ebé abranje titulár kargu públiku sira, funsionáriu, ajente traballadór sira ne'ebé vinkula husi lei traballu nian no kontratadu sira administrasaun públika nian, ho exesaun kontratadus estranjeiru. Diploma ne'e estabelese mós katak prosesamentu sei hala'o durante fulan Dezembru 2025, no iha kazu rekursu orsamentál la sufisiente, pagamentu tenke fó prioridade ba traballadór sira ho saláriu ki'ik liu, ho montante restu sira ne'ebé asegura liuhusi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.